kadom gar benglong pinia video ke alo non ke wangji 18 September langkung habe town hall di pulong ke release monjia film mate alamarjan men ke lalo R2 labang so alamarjan long mate film long alun jere men haya putak le pinige labang so alamarjan long laik sinang tutang the a video le start iklo nang o jirpi marli labang solon jer ilutum arju iglongji labang solon jer kilun ik atum kelai ken lo robina kropi joti terangpi lapen mosumi kropi nang phan le nang thek long le te pi pot sine do thek nang phan labang solon jer stame ilutum labang solang majalong arju iglongji labang solon jer kilun tum kelai ken lo jiten terang lapen robina kropi non malo ke do ke tha thek the jase me non malom labang solon jer stame ilutum labang solang majalong arju iglongji labang so alon jer kilun tum kelai ken lo jiten terang lapen mirmili rong pipi lahai alunjir hello R2 film mata alamarjan long alunjir iglo labang so film mata alamarjan ang tum langdon ijibute non ke wangji 18 September langkung habe town hall di pulongsi paklang ponpo labang so film mata alamarjan asil tum kar biang long rat do anstame ilitum me thangkar bi film mata alamarjan che langdon iglo na tum ason kai ke kar biang long open nonam che thangklong a video mate actor actress video rang iverti na tum hashtag channel busalan subscribe non lapen like tanang pin non lapen comment nang tok pinang chen non pinya video ke lanse kang ton lo kur wang thu